rhan cwrdd o ben. Diolch. Siwmai! Oes ti ma, mae hi'n Sul y Mamau ac dwi wedi cael y job o dacluso'r gegin. Sa eisiau neud e. Dwi rili ddim eisiau neud e. Dwi'n flinedig, dwi'n ddiog a dwi'n eisiau neud e. Ond dwi angen neud e. Yw'n gwrando i Boris. Ydy ar lŵp? Pob un cwestiwn gyda'r un ateb, rili, fy'n gwe. Ar y pop ti, mae yna cuff stains. Well done. The vestry. Dwi wedi marw. Mae ddim yn job anodd, dwi jyst yn blinedig, yn ddiog. Dwi jyst eisiau mynd i wely, dwi wedi cael digon. Oes rhaid i mi sychu'r llestri, neu nhw'n iawn ar y draining board. Oedd yn y boring? Probably. Jyst i le mam yn hapus. Golchwch chi dwylo. Hoi.